Tata, diacre, diawe, diatewa. Kuisa kuntwala. Mama Siero Nkenge, Nkindu. Kuisa kuntwala. Ye tata Reverend Toko Luzayamo. Fuid. Bankaka papa. Ngabena yensatu mukota class. Bafidi valokwa bimbefo biantu. Bankaka bo bafidi vaika mu class nga bafeti sala bisalunkatu. Yidina nzambieto. Twizi nyonga yedila va mongo wangolongo tava na vabungu kila menga mantalu. Mukula beto kunsiantangu. Vuvu ketovo ngeye siwa wuka bimbevo bibya wonso no bonso buvangila ngadio Kiki makana ezindinga tutomokele kumbanda ya lukulu muna le 29 tubakimbangite kanchi mulumke unu tuvuete uniforme di songrevo kiki tukindi lumke ankembo tusolo no bantu batetu kuntu alankangu mpasi bomutu batidira mpasi na yeto tukamuna bimevo ye mpasi zanza Bututadidi muna bimevo, beto babonzo na tutomokele kulukulu, kaumoshi kwa wana ya mavi. Amen.
isso, não deve.
biselo ye batata biselo bajetere malonga mubakambia bia bana balendele bavene bana banemulo lenda kabaveniko kanchi edi tuzaisa be bao balendele ye bandi lambe bao banemulo lenda karimuna lumu jankaka bao yaka suka kada ibuzoro mukabila ngeta Tanzania mbongo tuzuzi bakamena ngamunjira zambila mumbila kanchi ngeu titula kamise kamoto ye ngeta Tanzania kudianga mongoko buna tukuboke le Tanzania yidi kabeto gabonso no azivota paka lusaku munu kakwena muntu wizidi nyamba paka nchingu loko kanchi nsatuya lusaku munu yena yetu nsamu ye lusaku munu tugamele dikada kuyala mwanketo go bakala mbuta bondeke mwanangumbwa se ye mwanda vereda amen. Adaviri tutengenge wesenkanteyo tutenge tusi badikira mwana bugucha uniye sambani sabesezi tukati kudikuna tuwele kuna siku tulekanga wanzole wa Moize katika makumole jira ya njete na te uniye sambani Abudu setutanga byambu janzambi na bikwenda yetu mnantima yetu. Sitatanga muna Hebreu. Kapitula cha 10. Njira ina ya 3. Na temu njira ina ya 1. Sikalungu mukariaga kuna ntwala sitotara muna nzila ina ya vwa sitamanisina muna nzila ina ya 10 Mugambo kulwanga moyo mvuka mvu musabu mvuka mvu mukumbwa ye mwana velela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata Simoni Kimbangu wa mwanda velela wa Nzambi azinkaka zeto watuka munasemujanza kuvilukanga ko beto kuta tunabonzo kama leyo ngenye munawasikala kwa bana babana ebubuku mwene ngenye vangira ndatela mawalonga ngono zange ndombele diele nilekala muna ba Petro ba Yohani balengwa longwa kanji mpebe ya ndongo ya senda mubao jamaa wensidi sawa shibule makutu kani waza yabo mtangu tata ya mama kabila yakako ebubu betu ntangu ya betu ya tata mwanda velela shibule makutu towe mambu na mwanda velela
kabeto banketeko beto ikangu byanja tutengenge muli siku Davidi wale vole masumu ngawa fungu la masumu yifwene kwa Nzambiani ngazulile kabaka ngombe kayoka ubyedi meme byedi bembe uzibangu kamundu yango Nzambiani kasolanga nkailu nenjokako Nzambiani kasolanga nkailu nenjokako David wakala kikesa changoro mule Israel me wakala mvoda masumu unabakendo wina nkingu kele mwanusa ketulani kuna bakendo kanji ukizi di ukila wakuswa lombele kwa Nzambiani kasuwekelenge sumuko David wayambu dudungu mule nikanyani angeye muna bisambu byako ye muna kikesa chako nkivo vele kuntarishia tata mwanda vele la wanzani ayaya misiku batata ye bamama bana ba Israeli bakatukidi munsia Egypt Nzambi zaisivo Moise natekabuliyadi Mose katula ntungoloko watambudila wanemfoka wadiata Nzambi mwenevo bantu baba bimpumunu bankwa minkisi bankwa mazi mimtena bantu mivi cheleka kwankatu kwa bantu baba ilifo nisiku imyoto tifingura kwa beto banganga za Nzambi unataka kama wanabina yansi yani paskere ya mi yani ifo wala kuna mungu unapaka nisiku kuna sura mmoja wewe ni kwani ale kana mama mtwale hezitieni ngoma mvua tena tata Nzambi kwa Moise attention basuka etadida siku bingudi kidi mission Nzambi nisema bene 40 jours uenda 20 jours kutoka 20 jours chadiamu desa mmoja kama tata mama kuna batuka zisantu zimbaka mene kanzi mafungu tumakubali nakumase mudi persona ayantuaye abo mwene ayaya katunungako Nzambi mulanda kena katunungako kimbandi cha bantu kumi kala mambo makubavangira tata Nzambi kuna batukidi ingira kwa ebubwe mufova mutwena Luise kumkamba vili tata Simoni kimbango mwanda vile nasika tubane mbogo tuadikilila bade mina yeto mina ya simitiere ya mmote betu tufuwe ndeba silivia wana kuna misho yanevo yine inki kima yina kuna papa yuna timbi ina verba 22 no na inchi papa nzadi ve simitiere pero que mbote au vile na simitiere la bele yakana kuvingira kakapele la bana ba Israeli babuni diru bikote baba mubwe ale mosimos munanshuka yemunkoka ntanzo kafiti mula bi persone mufwana mukwenda bele mbuta sanso simeni babone kaka Kalebi ye Yosua ngeye botele emfumu yisu ku Yerusalemu yani borusola emambo mwana mabwida bampangize mumbandu yantete mbandu yanzole mbandu yantata
lusona mambo bana manungira bambangizo no mumbangi ntete mumbangi nzora mbangi ntatu yali mbangi nta kekete tuvingira ka kwa shoni ka ukanda wa Ibrahim katukwenda kutoa neno kwa hakuna ambaye watu kuna kanda kukala kuna karuti mimi kwa yeto kanzi manzenga mwana nchamula minga mwana muntu mulabingana surutungiye mwana nkongo batata ye bamame unambanza mungu bakari bitusi zina kuna harbi betu tokuna zao tukatu kilikuna tuizili kumensona ngura tukunansona nguru tukuni karbitus toya pakale mindele mintatu Micheplade agronome de district mutanga agronome bandombe kabakala mundele ka betu agricole bakutubeni ya kama grand frère assistant agricole munatokala ya Micheplade agronome de district Michel de May agronome principal koko luvaka kalelenge nkento ndomba kala yanu wayo Michel de Yong agronome ya kanzi batata ye bamama nsawa kala kuna wao Micheplade wakala ye kala kadiani mkumbani Joseph Kitumba kuna biro kali wa mpaka confiance Joseph Kitumba kagere bantu badete bafite kuma sekisana muna witere 30 yani muna witere referenti 10 nyingi mukubika kana biro kali batoma kon féliciter bambaka confiance kanzi nkadiamu siliku sakala Joseph Kitumba wale baka mumkeni kwa wale makuenda kakuiza ngaretare Bumu Micheplade wotu mwana ngito kunu Joseph Kitumba kiti kuiza daka ava kumuta kuiza hapa mundele tezele sonde fioto mundana kana mangu man bumu ne mangu mama kiti kuiza ngaretare sangu ziwata nebo samba kiti samba kuna criminal kuna site kuna kiti samba batata iba mama ukasamba imewo Micheplade batile nisamba teri diwa wakile kamu gekoma mundele ale voiture chikakuda verifie kuna criminal moka wili batile kuna marufu wele kuna criminal mtao kaya kuna criminal batata iba mama wele verifie bamfende do setenge ime zote Kitumba ngonda mvimba kafuta futa 200 francs sitati ya leo ngonda mvimba kafuta futa 200 francs Micheplade ukayisa yani ko landra mna siku yani zeyen siku et moi 15 jours bana jour 400 francs amende kila kabima Joseph Kitumba une semaine fouille kila kabima muboloko fouille muda madanki parce que ngeye zeyen siku batate bama eburu tata Simoni Kimbangu kyangani wa mbele ndongo eba tabanzi ko muna mitu mundoska ba ikakumlekele nanga baba naseme kama kidi yetu baba batatu baba sasa yake na baba yako mundoshi kaka hebu ubeto kuna pesa hiyo mungu yote wakati mnunga kwa batatu mama kuna boko mkanda wa Ibrahim alors tutudi dintote tutenda mesete bubuto tukotele mungu ya jambo ituishi baba bubuto kotele leta meyano wakala kuna sardo nshoro shika kuna kwa jungu akili jungu langa ebibulu kuna yesimpuku yeminkiyo yebimfotete yebiula yenyoka kuna sardo nshoro shika kuna akili jungu kila mtu akili tela na bima bino kale responsable Joseph Kitumba kuna tete tubaka Joseph Kitumba ta kodisa tete monito ni peti ya mfuwe bibulu bia bili bia kala kuna Lungu wa mfinga na sabuni kaleni kanzoni kantatu kanzaka kantar ya sabala kuna tela kuna sardo nshoro shika bima biore bakala kuna da kembe senge mwana verna bulu biore bakala kuna bulu biore bakala kinti ya kala bulu bindele wawanga wa exposition da salo kumputu babaka victoire mumambo mangeye mubima dangeye mkipwa makangeye alors maintenant kwenda ngakoni kuna pa tata mpeke ndongo kwenda ngakoni kuna kiese ye kiese mwana ke biburu bione kwani kadi mdelenge kuna
biyenda munantima bima bilika kana kuna zado jorshike bakata mama bimsasa bia yo yesi nyoka bampili bamboma nyoka sanjitu kuri yesi nunza mpira kaka ye kuri mpira kaka ku ka bulu biyo le papa fu mandongo takiri kuna kenda ngaku e bulu ningu duna kayenda ko tata danjenda kuntimo mwanda verera munatata simoni kimba mutangani kayenda ko ini seme banindera bamona ko e bulu biyo biyo tuta kuenda kumputu kinwana ya utida kuna baba kide bulu biyo bafindi kuna mputu mulumingu wadanda mulumingu kala kufanya ko tata simoni kimbangu esega wizidi yani udanjenda bulu biyo kudayiri kumputu munanko kala mumfela we kida ko ko bugere titi bambe yufu tata benza ebi bulu biyo kedi ko zeye kwale ka ko fude yufu sakani responsable wotata bi bulu biyo yenda ne kumputu gende bulu biyo mo be kumputu e kuna munde da fufu jabo benda butti da kuna langa tata yema tata benza ni tuzone koto sabla ni yo mwanda benda sarga sala tata la ngene mu mutaka benza ni tata benza ni sarga sala mu tata mwanda benda muna bulu be yenda kuna mputu mfula tatu bulu ga butanga tata mwanda benda gani fobi fote futu ka kuba kusabutila kadi msiao yauya ndovi kando tangeyo muntu kwaliterena enge mwana kukuta ya kwa mwana kitakuta bunge litata nzana tumbuta tata nzana tanene kina batatu ba mama buru biyo benda kuna mputu mfula tatu kabituta basa basi na kuna bawo matiti mabadi nyingi kuna mbanza tinsasa matiti mwana mafuta na bakwa meza bosi sibabuta jivwako bema titi jivwako batudu masuwa bien mvula tatu zi mvula mvimba da kabiti buta fede baki de bulu bida de sitire ko tsas mvula mosi e bulu bi wuti mwana wanke tutu didi poder tere kaso tata benzali sitom baka sitom sola kadiambu kasel basala sala bawo batata ba mama ebeleyo bawo e diambu didi jantama kansi tuzuri tiula diambu diampa beto kakala medwati ya tata mfambi tusadi dimbi mkento kumakuwele bankudili bakala mwene kiadi yambula ya bakali yake mkento yoyo kati bifumile benzamba bina kwa niyani kala mwene mkento wankatula wayinda kansi mungu bakala yani bo mwana mkento yoyo mwene funya kani mvuidi mwana mkento yoyo mwene kafuna mvuidi mfutu barba bilika futura bakento kumabwe jamaa mbumalisha mwuni kabatata yeba mama twakala kuna medwati ya tata mfano mumasumu mwanatwanata mululendo munatwatura twakulwa twanoswa zimbwa mindele mekala yiti bakututere nengebo baba kutamuna kuna bankewa anda teki mbangi kuna mbutu kuna bersike ko kuna kongo ndombo mbutu kidi kila mbutu kwa ngayali muni amuna ba madama sebe bayisa kuna mbanga nguru muna topita tanzi zaya mbutu ko emenga mwenda tarabatata yiba mama bisa dibe lisa muna Israel kar muna kimso tini ne lufa batini ne lufa bambikudi badini bakaka babaka ne kwiti ya lufa buna ba homele mosi yani ko emfumo ito lisa elufa no ite mukinzo bakulu nzalo bamoko kabadeli ya batini ne lufa tala toko jambote batata ye ba mama tala muntu wa lembani tala muntu wa kikesa tala muntu wa kimvuama tala muntu wa kinganga tala muntu wa kimfumu bimini yani kwa mama ngije tuwanga bo tata ngenda wele kuna nzi mukoda tala usitwali ukaenda kuna tata kinyuka masoro mabui mama mwenda na nsusu nsitu kadia
batata ba mama batata ba mama bana beto tulenvoka twavova voyani mwanda velela tata kimi ukaleka tata mfumo ndongo katela shemise di bolele yemenga sengere kala yani vutu kidi eba tata ba mama badongo kibalize bavovele emame lufarwega mukinzo sabajedia batini nikilufa mazono chota yishi ni tata representa mana kimpezo tamana bati ebo inde yambula ebo katikati kwa libo kadiro berati bana mukala usongo muvomani ngatofutu kidi kadebira ki lufwa kanji tata mwanda vele la bumudile turvo keleka mono mwene kwesh mono kwe pile kompasi ka mono kwe parce que ba antu bobo ukina kon kila mine ya mono ka konfite sukise NTPC tata de vele kutima mwanda vele la muna tata shimoni kimbangu baki de mzida ni shomizi mtatala mpanja kuna bomo kanji ukajiza baba yete mwezani bamuta bawo makuba matatu malambe tongo mbangi zori nitakwidi yangu tena keleka ofa mwini banakanda bana bwana bene ngudi tatu ngudija no ngudi yakara kinkunda ngudi tatu zikalana utumana tata mwanda vile ketu nyani de khalajani mumpandizani mubaleke bani munitwani mumwenani yani vo baba tatu bafuta kala temwe nkusamu susengoka ngudi tatu bakasimulikanga munakanda na bantu ngudi zinja kinkunda ngubeto ngudi tatu Kongo Angola Kongo Brazza Kongo Dakar ebubu yani mwanda belela winji ne bantu bakala temwa batate bama mvita ya kala baba yenkana mpemba mvita ya kala baba yenkana mpemba yomwanda belela jamais vu abuka tsuwe nga watu sika bitu ikere batate mama nga ndiye nani wana mwependa nani ngenda yefe bala ko ndatu bere ba mu vota nga ndele batata njalo nye kanulendo ko ngeni unabajuza baba batata ba mama eyani wabo wakane kamileza yesa nitema mwanda vile la angole chauffeur baba kala mumufatire mushi Brazzaville ye batata ngende Felicia utamona akishida kibwini batata iba mama yengele mezo tata dengenda bamenifwa bobu na yali délégation humaine fois Didi Lombelo nous France et Philippines et Mumukingala Philippines Monakiko Tata Simunikimbangu Tambu Didi Kwanjama quelques minutes Kolwari Yamvimba ya Duaka et Bumu et Papa Benzan Wakala Sulari Yantite mwana tata mwanda venda wanja ambi to bakile kimbangi to sulari yantite tata benzan vokan muni ko mudila kena kanji mundangu ina kabaka me malai to futikiro ko tata betra mushitu next yena nuna kukimbangu sizaisa watata denjenda kutimaro entamara da kabaka me malai tata benzan kulan pita sikafoska ko papa denjenda wanda kuna fere ba 4 heures tout le monde s'en de tata benzan tata benzan ko tata denjenda kutima mudila kenina kina kakikundi ko kina bakala kimbangu mudila kenina ya mudika didina ya ni vokundi tala mungieka papa yani ko swa kundila venge sam bakide dimbangu sisi futukis mupimba tata benzani fui mupimba yoyo tata mwanda velela tambrin changu bo tata benzani fui bakide dra wole sika tata benzani kanji mubu kumwele ko batata ya mama gamu ya tata mzana yani sulari kaka mulu mkina kaka kina kayele lene kina kumpangi de sabu
Ntabu kanane biufu na tata kentango. Tata Simoni Kimbangu yinai. Tata Simoni Kimbangu yintuma mfumo wetu Yesu Kristo. C'est pourquoi nous avons tout dans le dîme de Vaucangudia. On fait Furuso. Talagata, et nous a cité un jour. Si tu tires le monde de Tata Maman, car avec le pays, ça nous dit qu'on peut faire un don de faire, la Tata, nous sommes la lettre. Nous sommes la lettre. Ma solité qu'on vient de te tembler comme Tata, c'est nous qui m'en gagnons, moi en affaire. Non. Kapuna, ma solité, la Kapuna, et la Tata Simoni Kimbangu fini di Korarian Sisi. Un fois tu ne me vois. Il y a quelqu'un qui va bakar. Qui n'a pas dit que tu sais Korar. Le Tata n'a rien dans le Katana, Bankar qui m'a mis une fois. Tata Simoni Kimbangu ici. Yani wata tete le bangu beji dia. Rambe sale salgo. Ale. E buna, yani Tata Benjali. Dirija mu Korari yine besizu. Eba tata eba mama. Katukani bonzo nzenze meso kama niko kwa ngako. Gundamba mna kama tungala na betu tubantu tunina tata mwanda vela. Nusulu wanzambi na yeto mwanda vela. Mwenga mwanda vela mwengemena. Kile kwa kisolo kele sobele mzuto tata mwanda vela uti fofa yango ndamba sunya muno yele yao. Voilà Batata Yebama. Benjamin dirigeant. Mon ami nous n'a qu'à nous vendre le sang, n'est que le mien. Vous lui moi dans ça, il y a moi dans ça. Benoba, Banelioba. Nous courons moi je vous dis bien bien ha. Per colare moi je vous dis ça dans le complexe pour le voir un coup on a vous dit bien bien. Oui, nous les non pas si jamais ya mona mumbanze yi. Mukuma kiabe no bana ba me pasi la kembela. Nenga mame matalu mabungu kava kunda masangu. Imbanza yi kwanga sengolongota. Oui, nous les non pas si jamais ya mona mumbanze yi. Mukuma kiabe no bana ba me pasi la kembela. Nenga mame matalu mabungu kava kunda masangu. Imbanza yi kwanga sengolongota. Silulu zame silulu gana ngabe gana Asila sala ya mena Utuliluwa wenu wakati kwa beno bana Kansibi matatulu simba bio Zola siku salu Utuliluwa wenu wakati kwa beno bana Kansibi matatulu simba bio Silulu zame silililungana Kadena mana mbazo Kibeka kweno balongo Wasila sala ya mena Utuliluwa wenu wakati kwa beno bana Kansibi matatulu simba Zola siku salu Utuliluwa wenu wakati kwa beno bana Kansibi matatulu simba bio Silulu zame silililungana Kadena mana mbazo Kibeka kweno balongo Wasila sala ya mena Utuliluwa wenu wakati kwa beno bana Kansibi matatulu simba bio